Tsiku lero ndithu apule anyamuke apite ku Abu Dhabi, ku UAE, kumene akukapempha zinthu zofunikira, mafuta ndi zina ndi zina. Ndebe komanso asananyamuke anayankhulako ndithu pa airport po. Komanso ndege ndithu muyiona ndi pakana ikunyamuka ndithu pakafika. Ndi anyway guys, thank you so much. Ku bwalo la ndege, moti pakali pano wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino akulandira mtsogoleri wa dziko linoyu, komanso mkulu wa asilikali, ngakhalenso mkulu wa polisi. Ndipo tsopano mtsogoleri wa dziko lino akuyankhula ndi atolankhani. Your Excellency, you already mentioned the purpose of this trip to Malawians. As you now go to the UAE, what outcome can Malawians expect? Well, I'm expecting that we would have great outcomes out of the talks that we would hold with the UAE leadership, particularly in terms of those things that are extremely needed in this country in order for us to make good progress on our development agenda. A President, munayankhula kale kwa Malawi zokhudzana ulendo wa lerowu. Pamene mukunyamuka kupita mdziko la UAE, tiyembekezere zotani kuchokera kumeneko? Ine chikhulupiriro changa nchakuti pakutha pa zokambirana zathu, dziko lathu likhoza kuyembekeza kuthandizidwa mwapadera ndi pologalamu yathu ya chitukuko, ndi kuti dziko lathu likhoza kuthamanga pa nkhani imeneyi. Zikomo. Ayi, mtsogoleri wa dziko lino tsopano wamaliza kuyankhula ndi atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu mdziko muno. Ndipo tsopano akugwirana chanza, kutsanzikana ndi akuluakulu osiyanasiyana amene andanda mphepete mwa chinsalu chofiira, amene afika kuno ku bwalo la ndege kudzamuperekeza. Ndipo tu mwa ena amene ali pa mndandanda umenewo pali akuluakulu a chipani cholamula cha Malawi Congress, komanso pali akuluakulu a chipembedzo, ngakhalenso aphungu aku Nyumba ya Malamulo, nduna za boma zilinso pa mndandanda umenewu, ngakhalenso mafumu ali pa mndandanda umenewu kuperekeza mtsogoleri wa dziko lino pamene akunyamuka pa ulendo umenewu wopita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates. Ndipotu chakufupi ndi ndege konso kuli akuluakulu ena motsogozedwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye pakali pano ndikuona mayi wa fuko la Malawi, Madam Monica Chakwera, akwera mu ndege mmenemu. Tsopano President wa dziko lino nayenso kukweza m'manja mmwamba, kutsanzikana ndi anthu amene afika kuno ku bwalo la ndege kudzamperekeza pa ulendo umenewu, motero kuti katseka chitseko cha ndege imeneyi, ndikuti akuluakulu onse amene ali kufupi ndi ndegeyi afutuke ndithu, kupereka mpata kuti ndege imeneyi inyamuke pano pa bwalo la ndege kupita ku ulendo umenewu wopita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates, mmene anafotokozera mtsogoleri wa dziko lino poyankhula ku mtundu wa Malawi sabata yathayi, kuti mtsogoleri wa dziko limeneli la United Arab Emirates ndi amene wamuyitana kuti apite kumeneko, ndipo zonse zokhudza ulendo umenewu akonza ndi aboma la dziko limeneli la United Arab Emirates. Ndipo tu nkhani yayikulu ndiyoti Akafotokozerane kuti kodi dziko limeneli likhoza kuthandiza bwanji dziko lino kuti kusowa kwa mafuta mdziko muno ikhale mbiri yakale. Ndipotu akakambirana ngati boma ndi boma, boma la Malawi ndi boma la United Arab Emirates, kuyika ndondomeko zokhazikika ndithu kuti mafuta asamasowenso mdziko muno ngati mmene zakhala zikuchitikira masabata angapo apitawa. Ndi pakali pano akuluakulu onse amene anali kufupi ndi ndegeyi tsopano asuntha ndithu kufutuka kuti apereke mpata ku ndege imeneyi kuti iyambepo ulendo wake, ndipo posachedwapa akhale akutseka chitseko cha ndege imeneyi. Lero lino Lachinayi pa 5 December 2024, kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International, ayi, nyengo ili bwino ndithu. Dzuwa ndi limene latuluka, likuwala ndithu. Ayinde kuliti mitambo kumwambaku patali patali, koma mitambo yake osati ija yosonyeza kuti kukhoza kugwa mvula posachedwa. Ndi mitambo yoyera ndithu imene ili patali patali kumwambaku, koma ayi, nyengo yabwino ndithu. Kuno ku bwalo la ndege kumakhala nyengo zosiyanasiyana. Kukati kutenthe, kumatentha kwambiri; kukati kuzizire, kumaziziranso kwambiri. Komanso mvula imene ikati igwe, imagwanso yochuluka ndithu. Koma ayi, lero nyengo ndi yabwino, ndi yabwinobwino ndithu, pamene mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka kupita ku ulendo umenewu. Ndipotu kufunika kwa mafuta mdziko nkosachita kunena, chifukwa ntchito zambiri zimadaliranso mafuta ngati amene wawa. Ndiye pompano ndili ndi mtolankhani wathu Eunice Jovu, amenenso wamva ndithu chuchuchu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene akunyamuka pa ulendo umenewu. Eunice, tangotambasula ndithu zina ndi zina zimene mtsogoleri wa dziko lino wayankhula pamene akupita ku ulendo umenewu. Zikomo kwambiri, Raymond. Mtsogoleri wa dziko lino wafotokoza kuti ali ndi chiyembekezo kuti pamene akukakambirana ndi akuluakulu a mdziko la United Arab Emirates, kukhala ndithu zotsatira zokomera dziko lino, makamaka pa nkhani ya chitukuko. Ndakumva ukutchula nkhani ya mafuta, koma mtsogoleri wa dziko lino sanangochita single out chinthu chimodzi ngati mafuta. Anena kuti zomwe akukakambirana kumeneku ndi zokhudzana chitukuko chosiyanasiyana cha dziko lino la Malawi komanso kumeneko. Ndiye anagwiritsa Chichewa chokuti tikukhulupirira kuti atithandiza. Tikudziwa kuchokera mwina amene amaonera kapena amene amawerenga kuti dziko la United Arab Emirates ndi dziko limodzi lolemera pa dziko lapansi lino. Ndiye ameneli kukhala bwenzi la dziko la Malawi komanso kukhala ndi mwayi wokuti atsogoleri a dziko akumane, akuti akuyembekezera kuti zokambirana zawo zibweretsa ndithu zipatso zabwino zomwe zingathandize pa chitukuko cha dziko lino. Ayi, chabwino. Ndiyetu tikudziwa pa nkhani ya chitukuko, kuti chiyende pali zambiri zofunika. Pali misewu yabwino, pali njanji yodalirika, pali zambiri ndithu, ngakhale ntchito za ulimi zimene zothandiza pa chitukuko, komanso umoyo wa thanzi wa anthu mdziko zofunikanso pa chitukuko, kwa anthu amoyo wa thanzi ndi amene amathanso kugwira ntchito za chitukukozo. Njeno mmene wakambira kuti mtsogoleri wa dziko lino sanangotsindika pa mafuta okha, komanso pali ntchito zosiyanasiyana zothandizira kuti chitukuko chizipita patsogolo mdziko muno, ngati kumbali ya misewu, ungakambepo zotani? Chifukwa galimoto kuti ziyende ndi mafutawo zisowanso msewu wabwino. Ndizoonadi, chitukuko chosiyanasiyana ndi chofunikira ku dziko ngati la Malawi lomwe likungokwera kumene. Ndi dziko lomwe mbuyomu lakhala likuvutika. Mwaona inu, tikamanena za zitukuko tikunenabe nkhani ya misewu. Taona misewu ikuluikulu yomwe yaoneka mdziko muno, makamaka mu mzinda wa Lilongwe. Taona inu ndine, iwe ndine Raymond, titati tinene nkhani ya mulilongwe, Tiona kuti pali chitukuko, chitukuko chimene chija chambiri mbali ina dziko la Malawi likuchita palokha, koma mbali ina abwenzi ndi mayiko amene amathandiza dziko lino akuthandiza. Ndiye nkhani zake zimayamba ngati mmene zikuchitikira pamene pamu, mmene zayambira pamene pamu, kusonyeza kuti akakambirana ndipomwe pamabwera zipatso. Sitingangobwera kungonena kuti dziko lakuti linatithandiza. Linabwera bwanji kuti lithandize? Mayiko ambiri kapena mabungwe amene amathandiza mayiko amene akukwera kumene amatengera zinthu zomwe mayiko akupereka. Ndiye kuti pakadali pano tikamaona ngati mtsogoleri wa dziko lino mmene akuyendera ulendo uwu, ndiye kuti ali ndi mbali zomwe akuganiza kuti chitukuko cha dziko lino chingathandizike mbali izi. Mbali yoyamba ndi yomwe unapanga emphasize, yomwe unatsindikapo, yokhudzana ndi mafuta. Ndi vuto lomwe mdziko muno aliwona kuti lilipo, ndi chifukwa yake akuona kuti mpofunika kuti pabwere abwenzi okuti akhoza kuthandiza. Sikuti angothandiza kuti atipatse zaulere, koma akuti athandize kuti dziko lino ndi dziko la United Arab Emirates azitha kuchita mgwirizano wa malonda. Kodi akhoza kutipatsa mafuta amene ali nawo iwowo, ife tikhoza kutani? Kodi tikungoyenera kuwalipira ndi ndalama zamakwacha? Komatu ku Malawi timalima, tili ndi mwayi, nthaka yathu imalolera china chilichonse. Kodi iwowo amafuna chani pa zomwe ife timalima? Ndiye tikaona mwina pa statement yomwe atulutsa aku Foreign Affairs, akunenapo kuti kukakhala zokambirana za ubale wa ukazembe. Zina ndi zina zomwe amakambirana atsogoleri ngati amene wakakumana ndi zokhudzana ndi ubale wa ukazembe. Mu ubale wa ukazembe mmakhala mbali ngati zimenezo. Ife Amalawi timadziwa kulima. Kodi ifetu kwathu kuja nandolo amachuluka, soya amachuluka, inuyo muli ndi mafuta wochuluka, tikuyenera tigulitsane. Tipange bwanji kuti zimenezi zizitheka, kuti inu mukhoza kupeza phindu, ife tikhoza kupeza phindu? Ndiye nkhani zake zimayambira pa ulendo ngati umenewu, kukakambirana nkhani ngati zimenezi. Ndiye mwina ndi chifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino mmene amayankha mafunso kwa atola nkhani sanangonena zokhudzana ndi mafuta a galimoto, koma akuti chitukuko chosiyanasiyana, chifukwa nkhani yayikulu yomwe akupitira kumeneko ndi zokambirana zodzera ku dziko lina ndi dziko lina. Pamene patikunena dziko la Malawi ndi la United Arab Emirates, kusonyeza kuti mgwirizano umenewu siwongokomera mbali imodzi. Tisamone Malawi uja kuti wangokhalapo ngati kuti palibe chomwe angabweretse pa tebulo. Naye Malawi ali ndi zake zomwe ali nazo zomwe akhoza kubweretsa pa tebulo, koma ife ndi amene tayamba nkhani, tili ndi vuto la mafuta, ndikuti kukakhala kukambirana, inu muli ndi chani? Titero tikunena kwake. Chabwino, aizonadi Eunice, makanso potsindika pa nkhani ya ubale wabwino pakati pa dziko ndi dziko. Taona mtsogoleri wa dziko lino akulimbikitsanso ubale makanso ndi mayiko amene tayandikana nawo. Ngati pa nkhani ya mafuta yomweyi, tinaonanso mtsogoleri wa dziko lino akupita kukakambirana ndi mtsogoleri wa dziko la Mozambique, ndipo tinaonanso mafuta akubwera pa njanji. Ndi nkhani yayikulu kwambiri. Nkhani tikhoza kunena kuti ikuchokera ndithu patali, kuchokera pomwe maboma ambuyomo anamanga zija zosungira mafuta. Nkhani yayikulu yomwe inatsala ndiyo kuti kodi mafuta ochuluka okuti adzikwana mu nkhokwe zimene zija adziyenda bwanji? Tidalire matraki? Ndipo mweno boma la ulendo uno, boma la Dr Lazarus Chakwera, anaona kuti ndipofunikira kuti pakhale ubale wabwino. Njanji ikatengatu imene ija, mabogi ake aja ngati siotenga anthu amati mawagoni eti, zimene zija zimatenga mafuta ochuluka. Mafuta amene akanatengedwa mwina ndi matraki okwana mwina 30 amatha kubwera pakamodzi pa njanji. Ndi nkhani yomwe ukunena kuti mtsogoleri wa dziko lino anakambirana ndi mtsogoleri wa dziko la Mozambiki kuti kodi tipange bwanji zimenezi. Ndi nkhani yayikulu kwambiri. Tikayang'ana njanje yathu yakhala zaka mwina zopitirira 20 isali bwino. Ndiye ntchito yokhayo yongoyamba kuti njanji ija ikonzedwe ndikukonzekera komwe kukuthandizira kuti kodi chitukuko ichichi chiyende bwanji. Mwina chitukuko tikamachiyang'ana bwinobwino chimakhala ngati pena sizikuchitika, koma zimayenda step by step. Kodi tikanena kuti tikhala ndi mafuta ambirimbiri abwere dziko muno, tiyasunga pati? Nanga tikafuna kuti mafutawo afike mdziko muno, abwere wochuluka, abwera bwanji? Ndi chifukwa chake kunena zoona nkhani yonse yomwe ikhala ikuchitika pamenepa yokhudzana ndi njanji yomwe imathandizira kuti zinthu zimenezi ziyende ndiyofunikira. Komanso chinali chitukuko chabwino chofunikira kuti achitchule ndithu, komanso osangoti pakhale ndalama zomwe zingakhale mu bajeti kuti amanga njanji, iyayi, koma paoneke kuti pali action, china chake chikuchitika. Kodi akunduna wa zomangamanga akuchitapo chani? Ndiye nthawi zambiri zimakhala zokuti ngati pali political will chakuti tikuyenera tichite, zikati zizichitika zimathandizira kuti zinthu zija zizioneka kuti zikuchitika. Pa nthawi yomwe tikuona kuti mtsogoleri wa dziko lino akukakamba zina mwa zitukuko zokhudza mafuta, tili ndi mwayi wokuti olatanena kuti mafuta aja afikatu kudoko lakuti lakuti, tiyatenga ochuluka, koma tiyatenga, tikhala ndi mwayi okuti tikhoza kukasiya pamalo oyenerera, chifukwa chokuti koyambirira tinayambirira kukonza nkhokwe. Titakonza nkhokwe tikuona kuti iyayi, nanga afika bwanji ochulukawo? Afike panjanje, osangoti pa matraki okhaokha. Ndiye nkhani yomwe wanenayo Raymond ndi nkhani yofunikira kwambiri. Zitukuko zimenezi zimayenderadi limodzi. Komanso mafutawo nde kuti akhoza kutsika, nangasi akayenda pa njanji ndi yochipirapo kuperekeza ndi kutenga mafuta pa galimoto zikuluzikulu. Ndi zoonadi, nthawi zambiri pali zinthu zambiri zomwe zimachititsa kuti zinthu ngati zimenezi zikwere. Kungokhala kokhako kopanda doko tili ndi vuto kale, ndiye kuti tilibe mwayi wokuti tikhoza kukhala ndi athu, chifukwa tungakhale ubale omwe tili nawo ukutithandiza kuti tikhoza kudutsitsa dziko la anzathu. Sikunena kuti dziko linali ngati mmene lili Mozambiki likhoza kungonena kuti dutsani ulere. Mgwirizano ndonena kuti tikuyenera tilipire, koma ngati tikulipira kuti adutse mafuta oyenera matraki mwina okwanira 30, koma adutsa pakamodzi, zikusonyeza kuti even ndalama zoti tilipire pamenepo ndi zocheperapo. Ndiye kuti mtsogolo muno tikhoza kudzakamba zina, sitinganeneretu. Zinthu inde zimavuta, koma amanena kuti pamene pali mavuto pamayenera pabwere solution. Kodi solution ija ikabwera itithandizira motani? Taona ife Malawi akuchokera ku mavuto omanena kuti mwina magetsi amathimathima, tingoyerekeza zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno zomwe aliyense akuzidziwa, magetsi akuthimathima. Panangochitika zokuti kodi tikhoza kutani? Achilamulo anayesera kupanga kuti tiye titere titere. Pano tingathe kunena kuti ndi nkhani ya mbiri zakale, chifukwa chokuti ataona kuti pali vuto anapeza mwayi wokuti vuto limeneli likonzedwe. Ndi chimodzimodzi pamenepa, pamene akukonzakonza njira zimenezi padzapezeka kuti pali mwayi wokuti mafuta aja akhoza kudzatsikanso. Komanso mwina Raymond, mpongofunikabe kuti kumaunikirapo, kumaona kuti mafuta aku Malawi kuno ngakhale kuti akusowa ndiotsikirako mtengo kusiyana mwina ndi mayiko angapo amene atizungulira. Ndiye nthawi zambiri mwina nthawi zina timatha kumangoyankhula pa zinthu zomwe mwina sitinachite research, sitinachite kafukufuku, tilibe nazo umboni, tilibe nazo umboni. Koma nthawi zambiri tikayang'ana ndithu tiona kuti iyayi, mafuta athuwa ndi otchipa. Chabwino, tili ndi vuto, sakupezeka, ndi nkhani yomwe akuluakulu akuyesetsa tsopano. Tipeza bwanji kuti adzipezeka mdziko muno? Kuyambapo kwake ndi kumeneko. Ayi, chabwino Eunice, tikhale tikupitiriza kucheza ndithu, koma pakali pano ndege yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino tsopano ikuyenda pang'ono pang'ono kuti ikatenge mphamvu, kenako inyamuke pano pa bwalo la ndege. Ndipo tu ndege imeneyi pakali pano ili kuzambwe kwa bwalo lino la Kamuzu International, kumeneko yatembenuka, ndipo posachedwapa ikhale ikuthamanga ndi liwiro ndithu la mtondo waloka kuti inyamuke pa bwalo limeneli la ndege. Ndithu timafotokoza kuti ulendo umenewu uthandiza kwambiri kuti makamaka mafuta adzipezeka mdziko muno, ndipo potero chitukuko chikhale chikupitirira. Pali zambiri tinakambaponso za magetsi, zinthu zimenezinso zimalumikizana chifukwa magetsinso ndofunika kwambiri kuti ntchito ya chitukuko iziyenda mdziko. Ngati pakali pano pali mfundo zitatu zikuluzikulu zimene boma layikirapo mtima kwambiri pa chitukuko cha dziko lino: nkhani ya ulimi, nkhani ya zokopa alendo, komanso nkhani ya migodi. Nde zonsezi kuti ziyende bwino zikufunikanso ndithu kuti magetsi azikhala okwanira, ochuluka mdziko muno, kuti ntchito zonsezi ziyende bwino. Choncho zimalumikizana ndithu. Ku mbali ya mphamvu ya mafuta komanso mphamvu ya magetsi. Ndiye pakali pano ndikumva ndithu mkokomo wa ndege imene wakwera mtsogoleri wa dziko lino ndi umenewo. Ndege ili pa liwiro la mtondo waduka. Tsopano nthawi ina iliyonse ikhale ikusiya nthaka kuti mtsogoleri wa dziko lino tsopano wanyamuka, ndipo yasiyadi nthaka. Ndege ili mmalere tsopano, ulendo wopita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates ndi umenewo wayambika. Mtsogoleri wa dziko lino wanyamuka ndithu, ndipo pano pa bwalo la ndege akuluakulu onse amene anafika kudzamperekeza mtsogoleri wa dziko linoyu tsopano akuona msana wa njira kuti apite kukagwiranso ntchito zosiyanasiyana zimene akukonza kuti agwire tsiku la lero. Ndiyetu pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wanyamuka pa ulendo umenewu wopita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates, ifenso kuulutsa kwathu kuchokera kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International tilekezere pamenepa. Ndipotu malo mwa anzanga onse omwe tinabwera kudzagwira ntchito kuno ku bwalo la ndege, ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zowulutsira mawu ku Kwacha komanso ku Chichiri Radio 1 mu mzinda wa Blantyre. Zikomo. Like, share, Malawian cameras, subscribe.